Hola chicos, en este video de hoy, espero que les guste este video. Ahorita empecemos. No se olviden dejarle su like y suscribirse. Casi muero, pero sobreviví. ¿Cómo me dieron esta linterna? Bueno, ya quedamos. Pero como la P, mala suerte que tengo, no me salió nada.
En este cofre me salió una, pero no lo podía agarrar. Entonces me fui al hospital para que agarrara todos los demás y quien me también